mà mi hậu đây thì thôi đâu cây bò phu thì hết lại khuôn thì thôi thay mướn hello guys, welcome back to our channel. Dunia hi paum ta cho dunia surprise video ta bangna board surprise ti wanga chu sumai ji sa hin na sister ningboy cookie ti taw tan ama hin anu mother's day aringa in ji sa hin hi chun ka chi no ho ka pi no ho kan ka ding alung kan ne ba pi ding na bon sa bin tim na ka hin na ya ti chun si pan na se kan nei ta yen lai hi ka khu ko mu thai mu hlen na ka sam nong a ba thai nge sam nong ka ke che man lo he ni he thim bin lang ei nang gari chu hat ta ve na to thai tam na gari na to thai na mo khabe a ki to din na de nge da gari अच्छा गाड़ी की तोड़ है ताहिला आज थीम तवे वापा है वाव अच्छा तोड़ है ताहर वाव the beauty of Cookie Land morning Cookie Land na lâu na dòng điểm sẽ đến lòng hồ tí sự mày tan nôm lẹ gì này hiện à bọn sao với một số cái vén chỉ là bà đã hú một sao mà hiện lại là hỏi biết liền bạn này Cookie Land làm cả hết lại mà wow nước bạn này gắm xuống hàng ngon à cây mà mình học bây giờ mà mi hậu đây thì thôi đâu cây bò phu thì hết lại khuôn thì thôi thay mướn cây nè mà mình học hết là nó cày thôi thằng school thay một trăm mai ba mày cua không tẹt xíu cùng to không phong to mà gì nghe kinh nó tì ra này lại một nụ ta Cookie Land này hi lang cái sai chung lang pa hết na lang hi hay Zalen mun frame chu za thum cái tụ chạy là na kana chứ na nghe aman kay ay lung se ne kay man athu ka ngai sing le pakai na ngin nei pha thei ding hi nga in ka tao si pakai na ngin kay nei lung se ne song man tâm isa đi tâm song le kanu aman atam pene aman ke lung se ne heno ne ngai lu na kalai xin mil po nghe na lai kil kahin na thu nel po
nghe in sung mai cha ma nei na hin sing na ho kalung lai za lang sing hen heno nangin ke ne lung se ne ke man kanu ka ngai pe ne sana le song man tam isa ni tam zong le kanu aman atam pe ne aman ke lung se ne zong le kanu aman atam pe ne aman ke lung se ne aman ke lung se ne ke man athu ka ngai sing le pakai na ngin nei pha thei ding hi nga in ka tau si pakai na ngin ke nei lung se ne